his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Moni abale ndi alongose ukondeka konse kumene muli, tabweranso pano patiyankhuleni Ambuye lero ndi lachisanu pa 12 August chaka chino cha 2022. Lero timakumbukira Isdo Banja odala. Isdo Banja odala. Mawu athu a tsiku la lero Ezekiel 16 ndime yoyamba kulekeza 15 kupitiliza ndime 60 ndi 63. Uthenga wabwino Mateo 19 ndime ya 3 mpaka 12. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Fr Augustine Kaliu kuchokera ku St Matthias Parish, Lumbadzi, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mateo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Afarisi ena adadza kwa iye, tsono kufuna pomupezera chifukwa adamfunsa kuti, kodi nkololedwa kuti munthu asudzule mkazi wake pa chifukwa chilichonse? Yesu adawayankha kuti, kodi simunawerenge kuti Mulungu amene analenga anthu pachiyambi analengedwa wina wa mwamuna wina wa mkazi? Ndipo kuti iye yemweyo adati, chifukwa chake mwamuna azisiya atate ake ndi amayi ake nakaphatikizana ndi mkazi wake, ndipo awiriwo adzasanduka thupi limodzi. Choncho tsopano salinso awiri koma thupi limodzi. Tsono zimene Mulungu wazilumikiza pamodzi munthu asazilekanitse. Afarisi aja adamfunsa kuti, nanga bwanji Mose adalamula kuti mwamuna azipatsa mkazi wake kalata yachisudzulo kapena kumchotsa? Yesu adawayankha kuti, Mose adakulolani kusudzula akazi anu chifukwa chakukanika kwanuku, komatu pachiyambi sizinali choncho ayi. Tsono ndikunenetsa kuti aliyense amene asudzula mkazi wake, osati chifukwa cha chigololo nakwatira wina, akuchita chigololo. Ophunzira ake adamuwuza kuti, ndiyetu ngati zili choncho, pakati pa mwamuna ndi mkazi wake ndi bwino kukhala tsono osakwatira. Yesu adawuza kuti, si anthu onse amene angamvetse zimenezi ayi, koma okhawo amene Mulungu awathandiza. Paja pali ena amene sangathe kukwatira chifukwa adabadwa motero. Pali ena amene sangathe kukwatira chifukwa anthu adawafula. Pali enanso amene adachita kusankha okha kusakwatira kuti azitumikira Mulungu bwino. Yemwe angathe kumvetsa amvetse. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero tikukumbukira Isdo Banja odala. Mbiri yake mwachidule ikutiuza kuti iye anabadwa mchaka cha 1887 mdziko lija la DRC, nthawi imenero ikutchulidwa kuti Belgian Congo. Ndipo anakali nyamata ndithu, very youthful, zaka 18-19 ndipo amene amalandira ubatizo. Ndipo moyo wake udaoneka poyera pakulimbika pa moyo wa Chikhristu. Samachita manyazi kuonetsa his Catholic identity, his Christian identity. Amakonda kuvala scapula ya Mayi Maria akuphirira Carmel, Our Lady of Mount Carmel. Komanso amakonda kupemphera kolona, the Holy Rosary. Izi kwa ena mungati kudziwa kuti kalero analipobe ena amene samakondwa ndi Chikhristu, amene samakondwa ndi iye chifukwa chakuti anali Mkhristu. Amamuletsa, kumuletsa osavala izi, pena kumutsomphola kumene kumulanda, mwakuti mpaka na kuntchito kumene amagwira omulemba ntchito chimodzimodzi. Izi ziyayi, zimenezo yayi.
ifeyo tikufuna kuti basi ungokhala amene ulilimu osavalanso kulona wakoyo scapula ndiye kuti chani tazichotse zimenezo. Koma Banja anatemetsa nkhwangwa pamwala, makani aphindu, makani opindulitsa, liuma osati lijala negative longokakamira zinthu zopanda pake zabwekabweka ayi, koma liuma lenileni kukana zinthu pachione mpakana kumpanga upo kutumiza achifwamba kumumenya zija zomvetsa chisoni mpakana kumutaya pena pake podzamuona wamuthandiza inde, koma chifukwa chakuti anali wakuti wamenyedwa kwambiri wataya magazi ndi zina zotero mpakana imfa anamwalira. Ndipo mbiri imatiuza kuti kumwalira kwake ananena ndithu kuti andiphawa andipanga chipongwewa ndikapempherera ndikafika kumwamba, komanso adalonjeza ndithu kuti ayi ndakhululukira kale amene andilakwirawa. Blessed Isidore Banja. Ndi malitiri wina padzana paja pompano timanena za Lawrence Deacon and Martha, lero tikunena za Banja odala amene akutipatsanso chilimbikitso kuno ku Africa, kuno ku Malawi, kuti ndizotheka kukhala oyera, ndizotheka kukhala amalitiri. Mwa Banja odala tikuonamo nkhani imeneyo ya chikhulupiriro, komanso kulolera mpakana kuchifera chikhulupirirocho monga chitsanzo cha amalitiri osiyanasiyana. Ndimaganiza kuti ndi maunso alero amene tawerenga tilumikize pamene tili akhristu kuti kodi chimene ine ndili ngati mkhristu chimene chichoyambirira chithime moyo ndi umenewo, koma moyo uja udasandulika pakuti tithira madzi tidasanduka ana a Mulungu. Kodi pamene ndili mkhristu, am I proud of my faith? Pali magrupu masiku ano paja I'm proud Catholic, proud Catholics zambirimbiri, ndine onyalira chikatolika, ndine mkatolika, mwakuti ndine mkhristu, dzina langa lilaule muzoonadi. Koma tidzifunse ndithu mozama, ndimanyadira ndi chikhristu changa. Kunyadira tuku ndi pa nthawi imene ukudutsa muzokoma, komanso nthawi imene ukudutsa muzokhoma. Ndipo pamene uli, wherever you are, how proud are you? How proud am I of my faith? Ndi chifukwa chake tikuyenera ndithu kumuthandiza munthu wina aliyense, kudzithandiza ife eni kuonetsetsa kuti tikunyadira bwanji chikhristu chikatolika chathu. Banja odala ndi chitsanzo chathu. Uthenga wa lero kunena za anzathu amene tikutumikira Mulungu. Kumutumikira Mulungu tikaona masakramenti athu asanu ndi awiri 7 pajali magawo osiyana. Mongokumbutsana chabe, sacraments of Christian initiation, masakramenti a chinamwali, ubatizo, ukaristiya, ulimbitso, pa Chingerezi baptism, the Eucharist and confirmation. Mwana wabadwa akukula watha msinkhu, alowe mbumba ya Mulungu, ayambe kulandira ukaristiya, alimbitsidwe, chikhristu chikhale chotani kodi cholimba. Kenako the second category, sacraments of healing, masakramenti a machiritso. Kulapa, munthu wakalapa umachira muzimu, mtima umapepuka, umakhala ngati wakhuthula wachiphulitsa china chake chimene chimakuvuta mu mtimamo. You are now healed, wachira muzimu, tizilapa. Komanso wadwala munthu, anointing of the sick, wadwala munthu akandzodza, sakramenti la kudzodza limenelo, kulapa, kudzodza, masakramenti a machiritso. Kumapeto, masakramenti akuluakulu awiri, sacraments at the service of others, masakramenti autumiki, holy matrimony, ukwati, holy orders, unsembe ukulu. Uthenga ukunena za holy matrimony poyamba kuti tilemekeze ulemerero wa sakramenti la ukwati, tilemekeze ulemerero wa moyo wa banja, tilemekeze ulemerero wa utumiki wa banja ndithu. Ndipo tikumbukire ndithu kuti awiriwa amene wina anali kwa makolo ake, wina chimodzimodzi, tsopano Mulungu akalumikiza pamodzi, munthu asawalekanitse.
They have now become one body. They are now one. They are now a single entity. And they have to be proud of one another. They have to cherish one another. They have to take care of one another. They have to say, I love you too. Ndikumakondwa. In joy, pachimwemwe. In sorrow, pachisoni. Akukondwera akhale limodzi. Akuvutika akhale limodzi. Akunenetsa Ambuye Yesu kuti kale pakati pa Ayuda kusudzula kutani divorce mwakuti koma pachitima nenetsa ndithu kuti za eklesia sizikutha wa eklesia sukutha ndipo mu eklesia mulibe divorce. Tikaona zachitika kuti tithandizane kumvetsa kuti ayi achati madziwa kuti banja mwakuti koma anasiyana si divorce ayi. Ndi chatima ichira kuti nullification. Kutanthauza kuti atafufuza akuluakulu akatswiri azamalamulo za eklesia makanonis athu ansembe amene ali makanoni lawyers aloya ampingo poona malamulo ampingo a eklesia canon law mothandizidwa ndi azibambofumu mumaparishi mothandizidwa ndi agulupa anthu ena komanso eni akewo afufuza aona aunika kuti mpachiyambi pomwe apa ukwati panalibe. Ndimo chamaona adi kuti ayi auje ndi auje zidali limodzi koma bandi dagawana zida sinde kuti kuli divorce kumpingo kulibe divorce. Imachitika imene chatimanena kuti nullification ndiye kuti padali chifukwa chomveka bwino chimene chidali ndithu ndi umboni wonse strong evidence kuti awa adachito wakakamiza awa pena pake sizidayende adankakamiza nzauyu ndiye kungokakamiza palibe chani pamenepo palibe ukwati. Ndiye ndimangofuna kunena kumbali imene kuti timvetse kuti tikunena za Banja wodala lero tikunena kuti iye ananyadira chikatolika adafera chikhristu. Ndiye uthenga wabwino wayamba ndi kunena za moyo wa banja kuti anthu akalumikizidwa pamodzi munthu asatani asalekanitse. Ife amene tili pa moyo wa banja tinyadile banja lathu. Ife amene tili pa moyo wa banja tiyende ngati ngumbi awiriawiri bwinobwino kumanyadirana pa mavuto ngakhale pachani kodi pamtendere. Mavuto salephera pa dziko lapansi. Tisamanamizane kuti ayi mabanja ndiye kuti tizingona zokoma zokhazokha koma tidziwe kupirirana limodzi polemekeza ulemerero wa banjalo banja osamaliphweketsa. No pressing for holy matrimony. Osaliphweketsa banja ayi tililemekeze. Talandira mphatso ya ana tikondwe limodzi tinyadire tiwasamale tiwachengete moyo nkumapitirira kumakulirana limodzi mpaka na kukalambirana limodzi. Tipange promote zinthu zotilumikiza pamodzi communication kulumikizana pamodzi bwinobwino kupatsana mauthenga nthawi yabwino yoyenera kupatsana ma update ndili pakuti zinthu zikutere ndicho linga chakuti tipititse patsogolo the strong bond of our holy matrimony. Ndiye uthenga wa lero potsata chitsanzo cha Banja odala zikutikumbutsa kunyadira chimene tili ndi kulolera kufera chimene tili. Ena akwanyoza amuna athu akazi athu ena akunena iza kusinjirira abweretsa mauthenga olakwika pa phone pa WhatsApp pachani. Let's learn to defend the dignity of one another. Kupitirirapo kukunenedwanso mbali ina ukutsopano za holy orders. Alipo ena amene anasankha kusakwatira chifukwa cha ufumu wa Mulungu chifukwa cha ufumu wakumwamba. Ndi pamene pakubwera tsopano misteri ya unsembe zijaina mafusa abambo tsummathabwa kodi munthu nkukhala yekha amatero. Tingofuna kunena kuti utumiki wa Mulungu unsembe komanso kudzipereka mwapadera usisteri ublazala ndi moyo umene anthu amakhalamo pochita malumbiro pochita malonjezo nkhani ya obedience kumvera nkhani ya celibacy chastity tikunenayi kusakwatiwa komanso nkhani ya umphawi poverty. Zikutikumbutsa kuti alipo di anthu tikamaona atumiki athu mu mpingo mwathu mayi wathu eklesia katolika wapamalo ponse amene timamnyadira nthawi zonse apapa episkopi asembe adikoni ablaza tikunena wa sisteri anadzipereka mwapadera pofuna kuti iwo atumikire Mulungu with a single mind, not double minded kuti apa pali gwiru koma with a single
well focused mind kuti I am here, Lord, speak, your servant is listening, send me wherever you want me to go. Ndidzapita Ambuye ndavomera. Utumiki umene malembo oyera akunenetsa kuti osadzidzimuka, osadabwaso, alipo ena amene anasankha kusakwatira chifukwa cha ufumu wanjani kodi wa Mulungu. Ansembe athu tipitirize kumapempherera, brother sister apapa episcopi tipitirize kumapempherera. Koposaposa muzonsezi ndimafunanso tione kuti Banja tikumutchula lero adalitu wachinyamata. Dear young people, remember the time to show your faith. The time to manifest your faith is not waiting to get old. It's not waiting when I become a dad, when I become a mother, I will be a true Catholic, I will be a true Christian. No. Today, here and now, show us your faith. Today, here and now, show us that you are a Christian. Today, here and now, show us that you are a true Catholic. Blessed Banja uyu isdo, Banja odala. Ku Nairobi ku Kenya, kuli seminare imene ili pansi pa bungwe la maepiskopi la Amesea. Ndipo seminari idatchulidwa dzina lake Isdo Banja Theological Seminary. Kumene achinyamata asemino amaphunzitsidwa zapamwamba, amaphunziro akuya azamu umulungu theology. Komanso iwo kukumbutsidwa kuti ngati Afirika akakhala ansembe kutumikira madayosisi awo, ndipo akakhale olimba mtima kuphunzitsa anthu kupereka nsembe, kunyadiranso unsembewo, kuloleranso kufera unsembewo, kufera Chikhristu. Achinyamata tonse alero, wherever we are, in the colleges, in the secondary schools, primary school, wherever we are, kulikonse kumene tili, boys and girls, let's learn to be proud of our faith. Tionetse Chikhristu chikatolika chathu kulikonse kumene tilipo. Corona valani, kama scapula muli nawo valani, muli ndi t-shirt ya YCW valani, muli ndi t-shirt ya YCS valani, muli ndi uniform ya kwaya nthawi yoyenera valani, muli ndi uniform ya tilitonse Holy Childhood valani. Wherever you are, malo oyenerera at the right time, right context. Tikhaso cheruso pamenepo. Tinyadire Chikhristu chathu, tilole kuti ena akupeke maloma kuti ifeyo tikunyate chonchi kuti basi pamene ndili pano ndipanga zakuti tinyadire Chikhristu chathu. Blessed Banja akutikumbutsa kuti monga ophunzira oyamba mu ntchito zathu mwimuja anauza akulu Ayuda kuti ifetu sitingaleke kulankhula zimene tidaziona ndi kuzimva, ifeso tinene chimodzimodzi lero. Naye Banja adauza omulemba ntchito kuti ine sindingaleke kuvala korona, ine sindingaleke kuvala scapula, sindingaleke kupemphera korona, ineyo ndine Mkhristu ndipo ndikufa chifukwa choti ndine Mkhristu. Ifeso mawu athu akhale omwewo, sitingaleke kuvala za mpingo wathu, sitingaleke korona wathu mascapula, sitingaleke Chikhristu chathu kulalika zimene tidaona ndi kumva, sitingaleke. Sitingaleke kulankhula zimene tidaziona, kulankhula zimene tidazimva, sitingaleke. Sitingaleke kulankhula zimene tidaziona, kulankhula zimene tidazimva, sitingaleke. Sitingaleke kulankhula